iti Masakbayan. Anay ko, nagsakit di tiyan ko. Tatang, tulungan Tatang, anay ko. Apa yan, Olga? Nagsakitan di tiyan ko, Tatang. Anya, amangan no aganak kan? Tatang. Ay, masapol nga ipan kan iti ospital, Olga. Aganak ka lakit day. Asino ngay tada iti ospital anang bantay ka ni Olga, lakay. Ni Feli amanang na atin ang sukat kanyak nga agbantay ijay. Tadadag itinaskan nga asikaswag, bakit? Kasta ka di. Naimbag lakit din ta nasingpot ni Feli nga inaunata. Lakay. Manipod idi nagsardeng dan nga agadal. In kagumaan ni Feli tinanggad, isa ang makatultulong kadata ita. Amoklatan ti kayat mo asawan, lakay. Diyak matkit ni sidsideran ti boredak ta. Nga mamutang agpadpada no anya ti pudno. Wen, nagrebelde ni Olga, idi saan ta nakabailan a pagadalan. Nakibarkada, kat dayjay, nasikugan. Naimbag kumaan intong palti nakasikog kan kuana. Hingam saan mait? Di itapay pulos nam, amo dayjay alalakay. Lakay. Ang umkas naganak, saan arumbang abaybay ang tanol ka? Masapul asaranayin talatta ti anak ta. Adto'y ti anak mo, ading. Manang Feli. Nakalunglong po ang maladaga ti anak mo. Nag-cute. Oh, apay ading. Ada ka di parikot? Kagurak day tanga ubing. Olga. No saan aga po iti day tanga ubing? Sa anak ko manaikan iti balay iti danda ni makatawan. No jak insikog day ta, ado ko matinaramidak. Ading, saan arumbang ti kasta nga ibagbagam? Apay kit tinasaan? Awan basol ti anak mo, ading ko. Basol na, no apay anag ba nagkakastoy? Basol day ta maladaga. Basol na. Kastagayam ti imbagbaga di adem. Wen tatang, maasyanak lakat nga rudan iti kaanakak. Awan mo't ngamin at talaga ti basol di impas ngay na. No adaman ti rumbang asideren iti nagbanagan na. Awan ti sabali no di isumot la amismaw. Nakunayon tatang. Hanggang saan tayo asarda nga nabagbagaan di adem, Fele. Nakulaapan laang ti panunot day jay gapoy ti nagbanagan na. Isumuti ko naktatang. Si katimasan sa na makadwana tamay-may sa ti silidyaw. Si kangarod ti kang runa namang bagbagakan ko anawan. Aramidak day tatatang. Saan kayo ang madanagan? Agyaman nakfele anak ko. No apay mo't nga minasaan nakaskan ka di adem. Ha? Anya ti kayat yu asawan tatang? Nagadayo nga minti naggidyatan ti ugali yaw. Nakasingsingpot ka. Responsable ka. Ngam ni Olga matan. Natangken ti ulo na. Aramiden na lata no anya ti kayak na.
Data nakaawid kayo ni ti anak mo dito'y balay, kaya't kaakasaritay tinalapat, Olga. Maipapanitan niya, tatang. May papankan ka kan iti kasasaad yung aginaa. Saan asinsinan a responsibilidad ti sinarek mo anak ko? Iso ama sa... Mabalin ka di, tatang. Kaya't ko ti agina na. Ay, Saan asinsinan tinapasarak iti siyam abulan, apa nang isikog ko iti dayjay nga ubing. hindi. Apay nga kasta ti saom anak ko. Anak mo ti impas ngay mo. Gamno agsasao ka, kaslakit din awan apulos ti patagnakan ka. Tatang, Dahito'y tilaglagi pom Olga. Addan anak mo. Masapul nga agbalin ka a responsable nga ina para iti anak mo. gapo iti nagbanagak manang Emmy, ginurak ti lalaki anang loko kanyak. Ngam tirigat na, karaman a ginurak ti anak ko. Saan mo ta nagsarsardeng dagiti dadakkel ko, karaman na ni manang ko afeli anang bagbaga kanyak. Ngam uray anya ti aramidek, talaga ajak maaklon a nagpasngayakon. Ni nga rod manang Feli, kandagiti dadakkel ko ti ad-addaan na ngawawir iti maladaga nga impasngay ko. Katsyak, nagbibiyaga kakasla balasang. Tauray no nakastrekak iti panggadan, jak pulos ammo ayali ka, wano gastusan ti pagkasapulan ti anak ko. Nadaras nga rod ti panaglabas ti tawan, manang Emmy. Lola, ayan ni Mami. Ay naapok, saan pa'y asimbangpot ni mamim nga Olga? Saan, Lola? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ni Mami Feli. Ha? Ayan ni Mami Feli. Neneng apok. Ni Feli, kat ikit mo. Ante ti rumbang nga iyawag mo kan kuana. Jack kayat, Lola? Ha? Apay nga'y apok. Saan nakalav? Anya? Ni Mami Feli, ti Mamik? Naganos ka pa'y lang amin apok. Isamatikaw ka pa'y laang. Ngam di mo kumaliplipatan ani Olga ti pudno nga inam. Kasta nakaturugan ni Neneng nga apo ko ta. Wala kay, narnakanan. Ni Feli tinang paturog kan kuana. Apaaman asimangpot ni Feli nga anak taman ipod iti trabaho. Pinaturog na adagos ni Neneng. Ay, anyan. At adda pa'y nabigbigan ni Neneng amami na ni Feli. Nga ikit na laang. Ngam ni Olga mismo nga inana. Ay kasanumot nga men, kat di man laikas kaso apulos mo't ni Olga ti anak na. Bakit? No adda dito'y ni Olga, di naman la ipaayan iti atensyon ni Neneng. Kaslasaan nga iso tinangipas ngay. Huwan nga raud. Sapay sa bali ti sumbat na no kasarita ta maipapan iti anak na. Naimbaglaangan ta responsable ni Feli nga anak ta. Naku namon. At dapay nga isutin ng padakkel kan ni Neneng sipod na ipasngay. Nga rud idinto ani Olga, kaslasaan nga anak ti pangibilbilangan na kan ni Neneng.
Talaga asaan? Kas ita, duan arabi asaan ang nagaw-awid. Talaga binaybayan nan ti responsibilidad na iti anak na. Unayin, Olga. Anyan ti kasta nga aramid mo. Apay manan aya tatang. Apay nga itala nga nagawid ka. Kaslawan anak mo arumbang nga si kaswam. Talagamot ngamin nga awan. Anya? Oh, apay akas lanakla at kayo nga'y tatang. Ulit man timbagam si ka, Olga. Awan ti anak ko kunak tatang. Apay at tinong padak nga'y. Tapno maarewang ka kat bareng no makariing ka iti kinapudnaw. Ha? Nagalaslakit ni nagit isang sawang mo si ka, Olga. Asino ayat ti malaam? Saan mo't adakas ti ugali mo iti inam? Pinadakkel da kamot iti nasaya at ngum apay akas ta ti ugalan. Anya aya ti mading nga ugalik. Nita, agdamag ka pa'y laeng. Kaya't mo, takabilan ka manan, ah? No day ti pagragsakan nyo. Sige tatang, kabilan dak. Tongkilan dak pa. Talaga sa balit to ugalim, Olga. Diyak amo na sino titimawidam. Makapasurang to ugalim. Sino kaitayan ko na, Barok? Siyak na Oscar, nana. Kasingid ko na, Olga. Umay ko kumasanungkaran. Kayat mo ka di asawan. Agar-aram ka kankwana. Uwan, nana. Jack ilibak na ita. Sa dino nga'y tinagamamuan nyo iti anak ko. Agpada kami nga agpapay iti fast food chain, nana. Kasta ka day. Uwan, nana. Nagbalin kami anasinghed. Kaya tangay siya akong malapdan ta agayat kan kwa na. Inkad din kong tagdaton. Barok, mariknak at nasaya at katao. Kun mamati ka nasaya at ti intensyon mo iti anak ko. Agyaman ak no makita yu ti sinseridad ko, nana. Amom ka din nga adda anak ni Olga. Anya? Jack amo dayta, nana. Sa bagay, di na ngamin bigbigan ti anak na. Ngam tangay adakan ditoy, ken pangururayam moten ka ni Olga. Dumngag ka, tada isalaysay ko ken ka, Barok. Naira na nga awanak iti balay idisim marungkar ni Oscar manang Emmy. Tijak impagarop, imbagaken kwa na ni nanang tipudno maipapan kanyak. Diyak ngamin ibagbaga idi nga da anak ko iti kinabalasang, tatalagaket nga rod adyak maaklon dayta. Naamamupay ni Oscar ni neneng nga anak ko, kastamoten ni manang ko Afeli. Gapu iti napasamak, nadlaw ko akim mayakay kanyak ni Oscar. Ngamket di, masansan lata sumarungkar iji balay ng runa no awanak. Kinasaritak nga rod ni Oscar. Naimbagmat ta naranaan ka dito'y dressing room tayo, Oscar. Apay ka di, Olga.
Diret saan nakman? Apay alikliklikan na kon. Ni, saan mo ta? Saan ka alikliklikan, Olga? Tanulikliklikan ka. Nagpayakarak ko man ito oras ti shift ko diti fast food chain. No talaga adi naklikliklikan. Apay nga rod ang nagbaliwon ti panakilangan mo kanyak. Ha? Kan, apay amasansan asumarungkar ka ijibalay no awanak. Olga, masansan lang nga awan ka ijibalayo. Takanayon nga minakaduam dagiti gagayem mo. Ha? Napatpatag ngamin nga amang kan kadagiti gagayem mo. Ti pa nagpaspasyeryo. Ngam tagtalinaid ka ijibalayo. Tapno mataripatom ko mata anak mo. Anya? Husto timbagak saan ka di? Mabalin ka di? Di mo kumadakdakamatan ti may papan iti dayjay nga ubing? Makitam? Nangagmula nga imbagak ti may papanita anak mo. Sa balin ti jar mo. Naimbag pa ni manang mga Feli. Madlawa responsable. Kang runani ta amin. Iso ti bigbigbigan ti anak mo nga inana. Anya? Di ka agin kikalaat. Imposible di mo amo amas bigbigan ni neneng amami na ni Feli amanang mo. Ngam iti si ka mismo nga inana. Anya ti kunam adama agam, Olga? Da kayo ti kanayon nga da diti balay. Tunggal sumarungkar ni Oscar. Asino ti mga asikaso kan kwa na? No umay dito'y ni Oscar. Kanayon man animanang mo afili ti sapulan na. Anya? Kastamatan ni neneng nga anak mo. Kinapudno na. At dapayin sumagmamano adaras nga impakada nakadakami kan ni nanang mo. Damanang mo afili kan ti anak mo ani neneng. Ha? Day tatagpaysaw. Apay ay adamdamagam. Tatang. Nay. Apay nga atumartara igid mo tandagitilwam, Olga. Awan tatang. Saan daklatan ng ikaskaso? Awan na nyaman na daytoy. Sigurado ka? Awan tatang. Kasi tinakunakon. Saan daklatan ng ikaskaso? Awan anyaman na daytoy. Neneng? Ha? Apay, tita? Ha? Tita, kunam kanyak? Wan, tita. Neneng, apay at tita ti awag mo kanyak? Siyak ti mamim. Ni Mami Feli, ti mamik? Anya? Apay ka di, tita? Ibagaman kanyak, neneng. Insuro nakakadi ni Manang Feli ang mga awag kankwana iti mami. Saan? Apay nga rod ang mami ti awag mo kankwana. Kat tita ti awag mo kanyak. Isumot ti mamik? Ni Mami Feli? Anak. Sige, tita. Panawan ka. Diyos ko. Anya da ito ang mariklik na kita. Apay ang masaksakit, anak. Apay ang kastimutan. Idi, kaslawan ang nyaman na kanyak ni neneng anak ko. Apay nga ita kastimutan. Nalaos tipan na kapasakit ko. Apay yan. Anya jay ko nam, anak ko. Kaya't ko ti agabrod, tatang. Katadalat na kan kadayta, Olga.
Nairuam kami mo't nakanayon nga awan ka. Ngam aguray ka man. Apay nga makasangsangit kamutan. Tatang, Ne, apayan Olga, anak. Anyat mapaspasamak ka. Apay nga agsangit kamutan. Diyak kami na yung pagharup, tatang. Diyak pulas ni Namnama. Di, anya? Nagsakit gayam. Nagsakit, tatang. Anya ayat kayat mo asawan. Umuna. Tipan na kay bawing tirek na ni Oscar ka ni Manang Feli. Sayta. Tiyadada pa ng bigbig ni Neneng nga inana ni Manang Feli. Gamiti siya kapudpud no nga inana. Diyak laing pagarop akastoy kasakit ti marik nagtatang. Diyak pala simpagarop. Diyak amo noon niya talaga tinapasamak manang Emmy. Taapay akala at meten ang nakarignaak iti nagpaiduma asaem. Idi mismon anang ngagko iti bibig ti anak ko, nga anti ti awag na kanyak, kat mami kunana kaniikit na. Malaksid iti dayta, kanayunan pa'y asaem anariknak, tipan na kaibawing tirik na ni Oscar kanimanang ko. Tapno makalipatak, nagabrodak. Katikang runaan pa'y anang tulong kanyak, damanang ko a Feli ken Oscar, nga agayan ayaten iti daydi akanito. Masansan nga awagan nak ni Manang Feli, kat ipakasarita na kanyak ni Neneng, tabarang mabawing mutlaeng tirik na ti anak ko, kat bigbigan nak mutlaeng nga ina. Banag nga ar-ara paapag itan manang. Nagkalaysan da Oscar kan Manang Feli, kat isudan titimakder anaganak ni Neneng. Ngam kanayon lata nga ibagbagada iti anak ko, asyak ti inana. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Olga. Pagayam nga Olga, no jak narik na iti surat mo ti panagbabawim, sidiran ka kumamat ket. Ngam gapo ta inaklon mo ti panagbabawim iti udi na, asi ti mariknak itaken ka. Anyan nga agpayso pagayam ko, naangaw ni gasat saan ka di? Idi damo, di mo pulos maaklon ti anak mo, kat pabpabasulam pa'y gapo iti napasamak ken ka. Idinto nga agdadatamat anagayatam ti napagteng mo, kat awan apulos ti basol ti anak mo. Sikan amismo tinagkuna, adi mo ingkaskaso ti anak mo manipod impas ngay mo. Ngam idi agangay, nariknamon ti saan apanang bigbigken ka ti anak mo. Para kanyak, saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko. Kat sapay kumata aramidam ti amin, tapno mailintag mo matlaang tinagbiddo tam, kan maipaay mo ti pamatag, arumbang apara iti anak mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Timasakbayan ni Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito yagyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat kenamin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan.
Ada ako nanang. Uwan gayam, ada pasarabok kada kayo. Anyaman daytan, adula amin adikar aramiden. Di paborito yung pansit dayto nanang. Nanganakon, kanabsugak pay. Si kantimangan itinsangput mo. Ngam para kada kayo dayto nanang. Kung nangamin ni tata nga sigurado ang maragsakan kayo, gaputa paborito yung pansit ti pasarabok kada kayo. Ay, agpada kayo la iti amam. Adula amin adiyor aramiden. Nanang. Sayang lang ti pinanggatang mo iti dayta. Indulin mo la kuman. Ta isupay nga allowance mo. Ta di ka dawat adawat iti amam. Nabayagan na jak dumawdawat iti allowance ko ni tatang, nanang. Naala kong ta allowance kong agap yung pagadalan. Anya nga allowance? Ne, jak amo dayta. Working student ak iti pagadalan nanang. Isong ada allowance mi. Kat ngay jak mo't magasgastos ti amin ni allowance ko. Isong adalatamot maigatang ko iti pasarabok kada kayo. Manmano adumawat ak ni tatang. Naagkurang lang ti allowance ko para kadagiti daduma ka sa pulak iti pagadalan, agdawat ak. Na, naglastog ka mo tan amang ibagay iti kasta kanyak. Saan mo't nanang? Ibagbagak laeng. Ala, pumanaw ka iti sangwanak. Kanam, dayta ginatang mo. Nadyo ko na bakit? Kuna, kaadamat gaya maalala ni Norman nga allowance iti pagadalan. Apayanas ka na dumawat pailangan ka. Obligasyon ko nga ikan ti anak ko. Ti anak ta, para kadagiti pagkasapulan na iti pagadalan. Iso ato mang tangkan ti ulo na, gaputa pampanuynuyam amin akayat na. Sika talaga bakit? Saan ko maamutakas ta? Anya saan? Ha! Nalaing una yun di anak mo. Saan ka din nga agpungtot? Malamangan tayo kit din. Ayaba mo ni Norman. Mangan kayo latan. Saan ka mabisen? Dandanigaya mo di pa nagturpos mo, anak ko. Wan tatang, kamaudyanan na, makaturpusak mo't langan. Itapay lang, kaplawan ka anak. Kat pasensya ka na, takasapulan pa yung working student ka. Tapno makapagtuloy ka lang nga agadal. Di yun panunutan day tatang. Disnudo akmat iti inaramid ko. Talaga akayat ko ti makatulong kada kayo. Babangin man lang iti kasi awagas. Nagasat kami kan ni nanang mo. Takas kan ka tinagbalin nga anak me. Sapay kumatamatunoy mo amin nga arapap mo iti biyag, Norman. Ikagumak tatang, tapno maipaayan kayo mo't kininanang itinanam ay pa nagbiag. Kaya't ko asubadan ti amin narigat yung kanyak. Ay, talaga nasingpet ka anak. Oray saan na nasaya at titrato kan kaninanang munod at duma. Paspasin siyam lako man ni nanang mo, Norman. Maawatak tatang, di kayag danag. Sipod ubingak, kasdayin titrato kanyak ni nanang. Isa an erwama kon. Amala, isagana mo day tabakim iti umadanin na panagturpos mo, ha? Wan tatang, katagyaman ak kata kayo. Dandan ni nagturpos ta anak ta. Di nasaya tapno makatulong tumutin ka data. Di kayag danag nanang, talaga kas ta taramidak. Kalpasan ti graduation ko, agsapol akadagos iti trabaho. Imbag mo't no damas rekam, kat saan ka mo't unay analaing.
Imbag no da mga lakin kang agtrabaho. Si kamot bakit? Siyempre, adda nalaing ti anak ta. Kat sigurado ang makastrik adagos iti trabaho. Talaga abilib ka mo iti anak mo anya. Alakat sapay ko mga ruda, ta makapagtrabahon to adagos. Sigurado dayta, bakit? Kung gayam nanang, dua kayon to kumakan ni tatang adumaray iti panagturpos ko. Apay ang masapol pay laang nga umayak. Adamot ni tatang mo. Apay, cum laude kaya, tapno masapol adar ayak pay laang ti graduation mo. Nanang, siyempre, kaya't mo ti anak ta masaksyan ta ado at importante nga aldaw iti biyag na Iso adumaray kamot bakit? Ay, makitan to no magagatak. Adula, amin nga mo yung agama. Naarte kayo launay. Kasta titrato kanyak ni Nanang Manang Emmy. Kaslaawan pa nang ipatag na kanyak. Jack pulos na rik na kenkwana ti pamatag ti maysa nga ina. Naimbaglaangan taadda ni tatang. Iso nga uray kaskasano, malitlito pa na ti pagkurkurangan kanyak ni Nanang. Di manon nga rod ti aldaw ti graduation ko manang. Kat talaga asaan adim maray ti inak. Nilaeng tatang ti kadwak iti daydi nga aldaw. Sa bagay, talaga adjakmat ni namnama adumaray ni Nanang. Gapu nga rod iti kasjay at rato na kanyak. Kalpasan ti graduation ko, nagsapulak adagos iti panggadak, kat napagasatan akmat anakastrak adagos, Manang Emmy. Nanang, tatang, nakastrek ako niti trabaho. Talaga anak ko? Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Imbag man tada nangalakan ka. Kat saan kamot nga intelihente akas ka nagiti daduma dita nga aplikante. Saan maawat ti anak ta, no saan nalaing, bakit? Sigurado ang may sa kadagiti kalaingan ang nag-apply ijay ta anak ta. Uwan gayam tatang, nanang, ito mo na asweldo kat itad ko kada kayo. Mangilasin akto lang iti para iti allowance ko. Ay na, saan anak? O saram ti sweldom. Nangruna kat damon to asweldom day jay. Apay, mano aya ti sweldom apag panpanakkel mo? 8,000 kada kinsenas, nanang. Anya? 8,000 laeng? Anya nga iti magatang na dayta? Kat nangina aminan ang magatgatang ita? Sakit ko nam ang mga alaka pa iti para allowance mo? Anya laengan nga iti nabati? Basit lang mo ti alag, nanang. Ta sa anak mo't anagastos. Ay alan, di mo pala pampanunutan dayta Norman. Sana dayta sweldo ti pagsasaritaan tayo. Basta enjoy yung ti panagtrabaho, anak ko. Anya kamaten bakit? Apay akas timbagbaga mita anak ta. Apay, basol itan ti mangibaga iti agpaiso. Wen angam nasakitan mo ti anak ta iti kasi nga insawang mo kunkwana. Di la mabalin nga oray maminsan lakuma saya atom mo't atipan nakisaritam ka ni Norman. Adula amin nga mo yung agama. Di kakatagyaman ta nasingpot ni Norman.
Itata nakatorpusan, di la mabali na maragsakan kalaangan para kan kuana. Ano iso ti kunam di iso? Sige, tado pa'y ti aramida ki di kusina. Manaktak ka. Imbes analpas kun amin nga aramidak, saan? Ta naisturbo akit din. Norman, anak, aba si kataglutluto. Sa dino tayan ni nanang mo. Rimor mo titay tatang. Ang mga naday tayan di karuba. Apay nga si kamot ng taglutluto. Imbis ko mga agin inanakan, takagap-gapum lang iti trabaho. Baybayan yan tatang, siya akong tagluto. Barang maragsakan ni nanang itong sumangpet ang nakaluto akon. Ay nanak ko. Amangan no sungani ti pampanunutam. Amangan no agunget no maamwan na si katinagluto. Amumutan siya inam. Saan amaw-awatan ti ugali na. Barang maragsakan na tatang. Tapno sumingpot-matan kanyak. Ay, Norman. Di ka kumamasaksakitan anak. Ngam amumut akana yun anapudot ti darakan kaninanang mo. Uray no agaramit kay tinasayaat, ipamuspusan na lata. Agsapol iti rason tapno maungtan na ka. Tatang, panawan na kunditoy. Siya kunti mangituloy itar aramidam. Ibagaklata na siya tinagluto tapno saan tumanon nga agungat. Ngam tatang, iso nga ron nga aramidak ti kastoy. Barang maragsakan ni nanang kat ipatagnakmutan. Kasi iti panang ipatagyo kanyak. Anak, ipatpatag na kamot ni nanang mukat. Isunalaan, tadi na maipaitikas itikalkali kagumam apan ang ipatagnakan ka. Tandaanam kumaakanayon dayta, Norman. Nasaya ta simangpot kan, bakit? O may kanta mangantayon. Ha? Nakaluto kan? Itaman pa'y lakay. Siyempre, jaket ni agluto ka pa'y laeng apaman asumangpot ka. Di kayat ko, mangan kalaengin, tamangan kitino na bannog kay tinagkapwam. Aber, anya ko matilinutom. Nan, kita man? Apay alinutom dayta. Kat saan adayta tinairanta si daan tayo ita? Nanang, siyak tinang iluto iti dayta si daan. Sana ni tatang. Pasensya kayo lakuman. Talaga aman nakibiyang ka! Apay at tinungpanak nanang. Bakit? Husto dayta. Gaputaman nakibiyang ka! Anya pa'y ti ilutok inton bigat nga ipakan ko iti bisitak kat pinakibiyang amutan nga linuto. Pagin lalaing kan tumot gamin! Uston, anya kamutan. Kanayon lata na paspasakit am ti anak ta. Awan pa'y gundaway anay ayo ka uray na sayatar aramidin na. Kanayon laka di na paspasakit am ti anak ta. Katsyak, saan na ka di apaspasakitan? Manipod na ipasngay, pinaspasakitan na kon. Nakaro ti pan nakapasakit ko. Anya ti kayat yu asawan, nanang. Makamu kayong agama. Buisit kayo. Panawan kayo manlangan.
Pumanaw ni Nanang iti daydi agundaway manang Emmy. Kaya't alapdan ni Tatang ngam nakarkaro laeng ang nakaunget. Idi laeng ang nakitak ti kasta unay nga unget na manang Emmy. Saan mo't anadagsen unay tinagbasulak nga mas daawak no apay akasta unay ti unget na kanyak. Naglabas ti mano nga oras ngam saan anagawid ni Nanang. Pinadas nga awagan ni Tatang ti cellphone na ngam di na sungsungbatan. Kasta unay adanag mi manang aging ga idisimmang petmetlaeng kalpasan ti sumagmamanupay nga oras. Apay anak ka rin kayo pay laeng. Kanapay nga da kayo dito'y salas. Ti kunam ka digat makaturog kami no saan ka paya simbang pait. Sa dino ayat tinaggapuam. Unyag pa'y sunanang, sa dino ka di tinaggapuan niyo? Hoy! Dinak man kasasao, demonyo ka. Ha? Ti kunam na urnusan ti amin kadata. Nagdanag kami ngamin, Nanang. Diyak ka sa pulad ti panagdanag yo. Saan kayo akayat akasarita? Bakit? Pangaasim ko mamait. Nanang, ornusan tayo kumati amin. Sana kastoy. Awanan tinaskan nga urnusan. Naperdin ti amin, manipod simangbay ka itibiyag ko. Ha? Bakit? Anya ka di tinagbasulak kada kayo, Nanang. At aramidak mo ti amin tapno maayayo kayo kanyak. Kanayon na ti pagragsakan nyo ti ipang pangrunak. Aramidak mo ti amin tapno ipatagdak. Ngam apay, Nanang. Apay akastoy kayo kanyak. Kayat mo amaamuan ti kinapudno? Kayat mo amaamuan ti agpaiso? Bakit? Pangaasim ko ma. Agbirbirok iti sungbat day ta anak mo. Isu anasken amaamuan nan ti kinapudno. Anya kinapudno ti ibagbagayan, Nanang. Umuna, dinak awagan iti Nanang. Tasaan ka nga anak? Celia, anya ka kadi? Nanang, anya ti kayat yu asawan? Anak na kanitatang mo iti sabali a babae. Anya? Apay, anya ti panagkunam arason. Apay akasta unay tigurakan ka. Gaputa kayat ko laeng kasta ka di? Norman, ipatpatagda ka. Anya nga ipatpatagda ka? Sika laeng ti mangipatpatagkan ko ana. Pangaasim, Celia. Saan mo kumamatan nga aramidan na komplikado ti amin? Tasak pa'y itan ti akin basol? Asino tinagloko? Asino tinangiyawid iti anak na iti sabali a babae? Saan ka di asika? Celia. Nanang? Saan ka di ngay magakan ka asanak nga awagan iti Nanang? Je awanan bain nga inam, pinanawan na ka, gaputa saan nakakayat? Siyak tulakit din? Iso panawan dak, saan kayo akayat akasarita? Anak, mabalin ka di apagsaritaan tati may papanitimbagan ni Nanang mo itay. Nung mabalin, Tatang. Tiyak kuman kaya pagsaritaan pa'y. Ngam kasapulan na maamuak ti kinapudno. Saan kami anapagasatan anadaan ita anak ni Nanang mo? Gaput ada diferensya na. Aging kaaday jay tinagbalin arason. No apay akanayon di panagapami. Kaya't ko ti madaan iti anak. Gaputa sana kompleto para kanyak ti binukal mi a pamilya no awan anak mi. Kaya't na idi nga agampun kami.
ngamjak kayat. Tatang, Ti kayat ko iti. Agtaod ang mismo kanyak ta agbalin nga anak mi. Aging ka akim maro ti susik mi. Kat nagsina kami. ha? Nagsina kayo kan ni Nanang? Wan, Norman. Napaanak iti sa bali a lugar. Kat ijay anam amok ti inam. Sinsya tinagan na. Agpapaay iti may sa abar. Naadaan kami iti relasyon. Ididamo, naragsakak paimat. Nagdan na kami. Ngam, kalpasan lang ti sumagmamanong aldaw. Impod no na kanya nga dagayam ka relasyon na. Ngamaday ti sabali a pagilian. Iti daydi mo na kanito ana amiris ko, ngay ayatak paylaeng ni nanang mo. Iso ang nagsina kami matlaeng ka ni Cynthia. Ay, nagsinublyan kami ka ni nanang mo. Aging ka ngay timay sa nga aldaw. Kinontaknak ni Cynthia, kat impakaam mo na ana si Kogakayam. Kasano ti pan nakasigurado yu ada kayo ti amak? Amok, Norman. Mariknak. Anak ka. Isa manipod iti. Sinuportarak ti inam. Gaputa nagikat iti pagtrab-trabahuan na. Kat awan di pang sustinir na iti panagbiag na. Karaman kamaten na sikog na. Diya ka mo no kasano nga ipudnok ti amin ka ni nanang mo. Kalpasan na pinakawan ken nagsinublyan kami. Tatang, In kagumaka inlimad ti amin. Gaputadyak kayatan apasakitan pa ininanang mo. Aging nga impas ngay nakatiinam. Di ka siguro mamati, Norman. Ngamday jayin ti karagsakan nga aldaw iti biyag ko. Idi nakita ken naubaka anak. Tidyak ni namnama iti. Isuti desisyon ti inam nga ibati nakakanyak. Gaput adinak ano kayat amaamuan ti karelasyon na. Anaadaan iti anak iti sabali a lalaki. Diyak nagpangadwa nang iyawit kan ka, Norman. Oray diyak amo iti. No anyan to ti pagpanagan ti relasyon mi kan ni nanang mo. kat naaklonak ni Nanang, kasta ka di tatang. Iso nga aging gaita katadda kiti denayo. Da kayo tinang padakkel kanyak. Wan, anak. Naaklon na ka ni nanang mo. Iso nga iso tinabangunam nga ina. Isumot lagay majak pulos na rik na ngayon patagnak ni Nanang. Kat saksi kayo iti day tatatang. Aklunin nyo man no saan. Amo ka makitkita yun no kasano titrato kanyak ni Nanang. Nasa isayat la ko man adinak na aklon idi ni Nanang, tatang. Nasa isayat la ko man. Nanang, mabalin kayo kadya kasarita. Di mo't imbagakkan ka. Asaan nak nga awagan iti nanang. Gaputa saan ka nga anak. Ha? Kananya kumapay ti pagsaritaan ta. Awanan. Kas kada kayo. Nasakit mo tiriknak. Gapoy tinaamwak maipapanitikin na taok, Nanang. Ngamamok. Nasaksakit kada kayo. Gaputa inaklundak. Ore agtokyat kumatirik nayo. Pudno day ta. Gaputa tunggal makitkita ka.
Maipalagip kanyak ti pananggulib kanyak ti asawak. Maiparparo pa kanyak ti kinapudno. Ajak maipayan iti anak. Nanang, idi panawon nga insang petnak ni tatang diti balay. Kat impudno na ti pananggulib na kada kayo. Oray ka din na minsan. Di yun na isawang kanitatang nga nasakit unay para kada kayo ti inaramid na. Kat numabalin. Di yun kumakayat ti panangaklon nyo kanyak. Saan? Gaputaan mo. Nga isuday tantimang kalub iti pagkurkurangakan ko ana. Ngam iti inaldaw-aldaw apan nakakitkitakan ka. May palagip kanyak ti panang traidor kanyak ti amam. Ken ti awanan bain nga inam. Iswa ka gurgura ka. Sige, nanang. Isawang mulat ti kayat mo nga ibaga. No day ti makapalagan ni Tiriknam. Amok. Nabayaga panahon a kinupikupam day ta sakit tinakam mo. Kat nakasagana ka agsagrap iti amin, nanak. Ha? Saan akagura? Kalpasan dagiti nararamid ko kan ka iti kalabas. Saan kanto apulo sa guraan, nanang? Gapot ay patpatag kaunay. Kat nang namnama ka babay ni ti kastoy ang mapaspasama kita. Masulnitak dagiti nagbasulan ti inak kada kayo. Ti danda ni pan nakarakrak ti estado yo. Gapo kada kami nga agina. Anya? Ubingak pailaan. Narik na ako na di nakpulos impatag, nanang. Amo ka saan ni anak ti tratom kanyak. Yung mamati ka man mo na saan. Diyak pulos nagimulay iti sakit tinakam kada kayo. Gamkit ni. Inaramit ko ti amin tapno maya si Dagdirik na kada kayo. Kat kanayon nga indaw dawat ko iti namarswa. Asapay ko ma. Tadumtang to ti aldaw amariknak motan ti pamatigyo kanya kas anak yo. Gamgapo iti naibutakta ka palimad ti kinatao. Amo ka saan na dumdang na itagong daway. Amay patagdak kumamat kas anak yo. Pakawanan na kami iti inak, nanang. Kastamatan ka ni tatang. Pakawanan na kami. Awan tinaskan nga idawatan ti pamakawan. Ha? Siyak tirumbang nga tumawat iti pamakawan kan ka. Apoy tinagbali na trato kan ka. No amumla ko ma. Manipod timtang kay tibiyang mi. Impatag ka na. Ngamrimbing bautigurak iti inam. Iswasi ka tinagbalatakan ti amin. Nanang? Punto tinangag mo, Norman. Ipatpatag ka unay. Anak ko. Inawagan dak. Iti anak. Ang gamutan na itatipundo. Anak ka. Imbilang ka nga anak. Namjak maawatan ti magika. No, apoy nga intulok ko nag-ari kanyak ti sakit tinagam. Anak ka, Norman. Katipat-patag ka na una. Agyaman ak nanang. Agyaman ak tanaklon na matlangan.
Iba't pati kayo na nanay. Anak ko. Anak ko. Naklaatak iti naamwak maipapan iti kinataok manang Emmy. Kat aklunak, kasla aklimned iti nagtakderak iti daydi agundaway. Ngam kagiddan ti panakaduktal ko iti kinapudno, nasungbatan ti saludsod ko, no apay akaslasaan nga anak ti trato kanyak ti inak. Agpay sugayam asa anak nga anak, tasabali ti inak, kat bunga ak ti pananggulib ni tatang iti asawa na. Nupay kasta, jak pulos na gimula iti sakit tinakam kaninanang. Kat kalpasan ti adu akar kararag ko iti Diyos, dinangag naman ng Emmy. Ita,